Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut akitsuusersuinissamullu Naalakkersuisut siunnerfeqarnerat sammingaatsiassavarput, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuuniarneq akisunerungaatsialissaaq, nunattami aningaasaqarnera ajornartorsiortoq annaanniarlugu akitsuusersuinikkut aningaasat amigaataasut Naalakkersuisut isertinnialerpaat. Taamaaliornikkut 96,5 million koruunit isertinniarneqarput. Orsussat soorlu solaari, petroliulu taamatullu benzina literimut akitsuutaat 10 øreniit 55 ørenut qaffanneqartussat ilagaat, aalisartullu inuuniarnerannut tamanna eqquissaaq. Orsussat akitsuutaasa 10 øremiit 55 ørenut qaffanneqarnissaat aalisartut inuuniarnerannut toqqaannartumik eqquissaaq. Umiatsiamik akilersuivugut, ilaquttakka nerisassaqartinniarpagut. Aammali aalisartunut piumasarineqartoq puigornagu. Umiatsiaat sillimaserneranut aamma akilersuivugut, sorpassuit tamakkununnga eqquissooq, aningaasartuuteqarneruliinnarnikkut benzinamut. Tassa aalisartut inuuniarnikkut tamaviaareeqisut akitsuutinik qaffaanikkut annertuumik eqqorneqassapput. Akitsorniarpatigit tamakku tamaasa inuuniarnitsinnut artorsaareqaluta suli artorsarninngussuugut. Aalisartup Rasmus Tobiassenip aalisariarnermini ullormut benzina 80 literit missaanni atortarpaa. Ningitsiartornerinnarmi 70, 80 liter atortarpara. Kikialliniinnerusarama. Tappikani imminut akilersinnaalerulaartarami orsussat inuussutissarpullu. Ningitsiartornerinnarmi 80 literit missaat. Taava aqukka amerlanerani aamma orseqqissuunga 80 literit missaat. Ullumikkut akiusut malillugit aalisartup ullormut 480 koruunit missaanni orsussamut atortarpaa. Agguaqatigiissillugu qaammammut 12.000 koruunit. Qaffaasoqarpallu aalisartup qaammammut agguaqatigiissillugu 14.000 koruunit missaanni atortalissavaa. Ukiumut 144.000 koruunit orsussaannarmut atorneqartalissallutik. Aallerfigineqartarnerput annertuallaarujussuarput sutigut tamatigut sunalu atugaanerulaalertoq akitsorlugulu. Akitsuusiinissamullu siunnersuut Inatsisartuni akuerineqassappat aalisartumut kinguariaataassaaq. Siumullu aallaartartukassakkortugut aamma naqqani aallarteqqilluta. Tassa massakkut aamma naqqani aallarteqqissuunga akitsorniarpata uuliakkut tamarmik. Akitsuutillu qaffanniarneqarnerat SIK-p siulittaasuata pakatsissutigaa illuatungiliuttulli isumaat assigiinngillat. Pakatsineq annikinngilaq. Pakatsinerpoq minnerunngitsumik ilaasortagut taamatut annertuumik eqqorneqartussatut isikkoqarmata minnerunngitsumik uuliat qaffanneqarnerisa kingunerisaanik nalunngilluinnartussaaq ilaatsigut taanna patsisigalugu kikkut tamarmik qaffaajutik aallartissapput. Illuatungiliuttulli isumaat allaaneroqaaq. Der er nogle ting, vi gerne vil diskutere nærmere med Naalakkersuisut om den her afgiftspakke. Der er dele af den, der Naalakkersuisut oqaluukkusuppavut akitsuusersuinissanut aalajangiussassat pillugit. Siunnersuutit ilaat ajunngillat, ilaalli qularaavut aningaasanik aallerfiginiakkaminnik aallersinnaasanersut. Akitsuusersuinissamut inatsisissaq qularnanngitsumik qamani qanoq isikkoqassanersoq aalajangiunneqarpoq. Partii Nalerarlu oqaaseqarpoq akitsuusersuinissamut peqataaniaratik. Tassa akuerinavianngilarput, akuerisinnaanngilarput Naalakkersuisut pilersaarutaat. Akitsuusersuinissat piviusunngussappata kikkut tamat eqqugaasussaapput, uanili annilaangassutigineqarpoq pissakinnerusut annerusumik eqqugaanissaat. Jamen, vi er bare bekymrede for den her kødafgift eksempelvis. Vi tror, den kommer til at ramme rigtig skævt. Assersuutigisinnaavarput neqinut akitsuusersuiniarneq. Taanna innuttaasunut eqquissaaq. Taamaasillunilu pissakilliortunut eqquissalluni aamma. Taanna pillugu Naalakkersuisut oqaluukkusuppavut. Pissakinnerusutigut tamatigut ajoraluartumik taamatut akitsuusiinikkut imaluunniit akitsuusiinikkut aammalu akilaarusiinikkut taakkuupput annertunerpaamik eqqorneqartartut. Siunnersuuteqaraanni siunnersuullu qanoq piviusunngortinneqarsinnaanera Piviusunngortissagaanni pingaaruteqarpoq siunnersuutigisap pimoorunnissaa. Nunarput aningaasarliorpoq qanoq ililluta nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanerusumik ingerlalissanersoq uku apersugarput aperaargut. Aallaqqaammut oqaloqatigiinnerit partiit aporfiinerit ingerlanneqartariaqarput taamaalilluni sukkut aningaasanik nassaarniarsinnaanersugut aammalu sukkut aningaasat tipaarniarneqarsinnaanersut taanna eqqartueqatigiittariaqarparput. Fordi vi er jo helt realistiske om, hvad situationen er i Grønland lige nu. Nunatsinni pissutsit inissisimanerat nalunngilluinnarparput. Taamaammat aaqqissuusseqqinnissat pingaaruteqaqaat. Aningaasaqarnikkut unammillernartumiippugut. Annikitsuaqqanik iluarsartuussisaqattaarnerit naammanngillat. Taamaammat aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pitsaanngitsumik inissisimanera paasisinnaalluarparput. Akitsuutinullu tunngatillugu Inatsisartut novembarip 12-ianni pingajussaaneerinnissapput tassanilu akuerineqassappata atuutileriaannanngussallutik. Akitsuusersuinissaq sooq isumassarsiatsialaanersoq aningaasaqarnermut naalakkersuisumut apeqqutigaarput. Oqarusunngilanga isumassarsiatsialaat soorunami aningaasaqarnikkut inissisimanerput naapertorlugu iliuuseqassagutta arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut akisussaassusilimmik ingerlatsissagutta taamaammat ukua akitsuutit saqqummiutissallugit aalajangiiffigisassatut aalajangersimavugut naalakkersuisuninngaanniit. Tassa avaqqunneqarsinnaanngillat. Aningaasaqarnerput taamatut inissisimatillugu ajoraluartumik avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni oqaatigerusuppara paatsoornermi aamma aallaaveqartupilussuummata ilaa kisianni ilimanarpoq iserfigissagigut aamma taakku kingusinnerulaat. Uterfigeqqissavatsigit. Neqit avataaniit eqqussorneqartut akitsuusersorneqarnissaat naalakkersuinikkut sulissutigineqalequttorpoq. Inuuniarnerlu ilungersunarioqimmat tamanna pisisartunit akerlerineqartoq atagu takulaariartigu. Koorit uuma immerniarnerata akisunerulernissaa naalakkersuinikkut siunniunneqarpoq. Ilaatigut neqit avataaneersut tamarmik akitsuutaat 100 procentimik qaffanniarneqarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Den koster Kukkukooq 1 kilo sinnilaarlugu oqimaassusilik massakkut 45 koruuneqartoq. Akitsuutit nutaat atuutilissappata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq. 48 kroner 50 ørenik akeqalissalluni. Neqillu akisunerulernissaat pisisartut akerleraat. Suna tamarmi akitsoraluttuinnarpoq. Taavalu inuuniarneq ilungersunareertigisoq aamma taamatut qalleeqqissappat soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Anda Uldum pisisartoq ernumassuteqarpoq akitsuusersuinissaq pillugu. Apersorneqartoq Susanne Kjærulff Heinrich ernumassuteqartoq akitsuutinik tunngatillugu qanoq nassuiaatissavigit akitsuutit qaffakkusukkassigit? Tassami attatiinnassagutsigu atugarissimaartitaasut nunatsinni allatut ajornaqaaq arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut aningaasartuutissagutta aamma matussuserneqartariaqarami. Kisianni aamma oqaatigerusuppara oqariartuutigineqartarnikoq ukiorpanngortuni avataaninngaanneersut neqit akitsuuserneqartarnissaat annerusumik nunatsinni pissarsiarissutaasut neqit nunatsinninngaanneersut annerusumik atorneqalernissaannut una aamma aqqutissatsialattut isigineqartariaqarpoq. Unami apersorneqartoq qanoq oqarfigerusuppiuk? Tassa akisussaassusilimmik aningaasaqarnikkut ingerlatsissagaanni matussusiisariaqarpugut, taamaammat allatut ajornaqaaq taamatut saqqummiisariaqarsimavugut. Soorunami paasisinnaalluarpara ernumatigisaa kisianni avaqqunneqarsinnaanngilaq iliuuseqartariaqartoq massakkut akisussaassusilimmik aningaasaqarnermik ingerlatsissagutta. Akitsuusersuinissamut Naalakkersuisut siunnersuutaat Naalakkersuisut partiiqataannit siullermik Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartuni ilaasortat ilaannit tapersersorneqarani oqaatigineqareersorlu Demokraatit aamma siunnersuummut isumaqataanatik oqariartuuteqarput. Aningaasat 96 million koruunit sumit aaneqarnissaat isumaqatigiinngissutigineqarput. Hvis vi selv kunne bestemme, så ville vi sørge for at lave Nammineq aalajangiisinnaasuugutta pitsanngorsaanerit sipaaruteqarnerillu ingerlatissagaluarpagut. Har vi også nogle krus, eller? Naalakkersuisut akitsuusersuinissamut siunnersuutaat Naalakkersuisut tunuliaqutaanniit tapersersorneqannginnera annertusiartuinnarpoq. Afgiftspakke, som er kommet ud, er Naalakkersuisut. Sipaarniarnissamik Naalakkersuisut siunnersuutaat Naalakkersuisut namminneq siunnersuutigaat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Demokraatioriarmat isumaqartoqartarpoq Demokraatit politikkerigaat. Kisiannili tamanna eqqortuunngilaq. Og der er forslaget. Demokraatit isumaqarput aningaasat 96 millioner koruunit allaffissornerup annikillisarneratigut aningaasat aaneqarsinnaasut. Vi har en meget stor administration, som er bygget på en dansk model. Allaffissorneq qallunaat ingerlatseriaasiat malillugu ilusilersugaq maanna ingerlanneqarpoq. Tamannalu qanganitsilersimavoq. Taamaasillunilu nunatsinnut tulluarnerusumik ingerlatsilernissaq piffissanngorluni. Nunarput aningaasarliorpoq. Taamaasillunilu maanna qanoq iliuuseqartoqartariaqarluni. Taamaammat aningaasat sukkasuumik pisariaqartinneqarput. Altså, vi har jo i hvert fald, jeg kan jo ikke komme nærmere ind på det nu. Maanna tamanna akisinnaanngilara. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut isumaqatiginninniutigereerutsigu imaassinnaasoq nassuiarnerusinnaagiga. Kisianni oqaatigisinnaavara 96 millioner koruunit sukkasuumik aaneqarsinnaanissaat ilimagilluinnaratsigu. Besparelser, som vi mener, man godt kan gøre. Qamanili tassa aningaasat 96 millioner koruunit isumaqatiginninniutigineqassapput. Anda Uldum, massakkut akitsuutinik qaffaanissannut tunuliaquttappit tapersinngilaatit, assoralissimaarputit? Uanga taamatut isiginngilara. Tusagassiuutinut nalunaarutigineqarsimasoq paasilluaraanni oqariartuutigineqarpoq, politikkerinagu nalinginnaasumik, kisianni aningaasaqarnikkut inissisimaneq naapertorlugu, inissisimaneq tunngavigalugu arlaannik iliuuseqartoqartariaqartoq oqariartuutigineqarpoq. Taamaammat isumaqatiginngilara ukoqqinnaat, kisianni ammaffigineqarpoq aningaasat allatigut ujartorneqassasoq. Kisianni tunuliaquttatit Siumukkut Demokraatillu maanna qisuariareerput isumaqataanata, taakku paasinannginnami? Paasinartupilussuuvoq una, isumaqatiginninniarnermut eqqutissallugu soqutiginartupilussuuvoq. Uani maluginiarpara Siumukkormiut ilaata uuliamut akitsuut qaffanneqarnissaat isumaqatiginngilluinnarat qaffassammat. Kisianni eqqaamaneqassooq, aappaagu upernaakkut NULL isumaqatiginninniartussaavoq akinik nutaanik. Tassani assersuutigiinneranni siorna 2014-imi septembarimi akigitinneqartoq uuliamut nappartamut 91,5 dollariminngaanniit massakkut 44,5 dollarimut ukiuinnarmut apparnikuugami. Ataatsimut isigalugu akitsuutissat taakku ernummatigineqartupilussuit, tassa allannguinianngilasi? Nassuiaasinnaasuuguma uuliamut tunngassutilik, tassa tassanngaanniit 60 millioner sipaarutigineqartussat, 60 millioner missarpiaat sipaarutigineqassapput. Atuisartut minnerpaamilluunniit maluginavianngilaat taanna anguneqassappat tagginneqarsimasoq. Tassa imaappoq Brugsenimi pisiniartartut aatsaannguaq takusarput, taanna eqqorneqassanngila? Taamatut oqanngilaq, uuliamut tunngassutilik oqaatigivara, soorunami akitsuuserigaanni imaluunniit akitsuutit passukkaanni eqqugaassuseq tamarmiusarpoq. Taanna tupinnartuliaanngilaq kisianni. Tassa inuiaat kalaallit tamarmik eqqorneqassapput. Tassami eqqugaassuseq pisisartut tamarmik eqqugaassapput. Kisianni oqaatigerusuppara oqariartuutigineqartartoq nunat tapissarititai atorluaanerunissamut aqqutissiuussisinnaassasoq, immaqa aamma una taamaammat ajugaasut marluusinnaapput tassani. Tassa qanorluunniit assoralissimaartigigaluaruit taamatut aalajangiussimavat? Oqaatigerusuppara partiit oqaloqatiginissaat qilanaarisupilussuaq qanoq siunnersuutissaqarnersoq, tassami aningaasat imannak angakkuaannarluta nassaarisinnaannginnatsigit oqaloqatiginnikkut allanik pitsaanerusunik sipaarniarfigineqarsinnaasunik imaluunniit aningaasanik nassaarfigineqarsinnaasunik, tassami tikkuussippata, piviusorsiortunik soorunami oqaloqataaffigissaagut. Imaanngilaq tassa uniulluta uninngasugut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq takkukkavit. Illillu. Ikummatissap akiata qaffannissaanut innuttaasut annilaangassutissaqanngillat, orsussammi akia qaffanneqassanngilaq, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq innuttaasunut eqqissisaavoq. Ikummatissap akia. Naatsorsuutit malillugit nikissanngilaq. Ikumatissap akia pilersaarutit malillugit ukiup naalernerani akikillisussaagaluarpoq. Akili apparnagu akitsuusersorniarneqarpoq, taamaasilluni maannamut akiusoq allanngortinnagu akitsuusersuinikkut isertitsissutiginiarneqarluni. Tassa isumaqatiginninniarnermi taakku 60 millioner sipaarutissaagaluartut taakku akitsuutitut landskassemut ikineqassasut aalajangersimavugut. Ikumatissanut akip qaffannissaa tusarliunneqarmat innuttaasut ernumasimaqaat. Soorunami millilerisaariaqassuugut sunilluunniit. Aamma pisiniarfiliartarneri aamma ilanngartariaqassapput. Umiatsiaat sillimaserneranut aamma akilersuivugut sorpassuit tamakkununnga eqquissooq aningaasartuuteqarneruliinnarnikkut benzinimut. Paasisinnaavigit inuit tupanneq? Tassa paasisinnaalluarpara tupannera kisianni aamma oqallinnermi tunngavissaq eqqortoq atorneqartassasoq immaqa siunissaq eqqarsaatigalugu ilinniarfigineqarsinnaalluarpoq assigiinngitsunik. Nunarsuarmi ikumatissap akia nikerartuarmat Naalakkersuisup tamanna aamma innuttaasunut eqqaamaqquaa. Soorunami qulakkiivinneqarsinnaanngilaq nunarsuarmi pissutsit apeqqutaasarami uulia akia taavalu aamma dollarip naleqassusaa apeqqutaalluinnarpoq kisianni massakkut taamatut isikkoqartillugu siunissaq qaninneq ungasinnerulaarlu uulia qaffakkiartornissaata akia oqariartuutigineqarpoq kikkunnit tamanit taanna pinavianngitsoq. Tassa innuttaasut ersissitissaqanngillat uuliap akiata qaffannissaanut. Taamatut isikkoqartillugu ernumassutissaqartutut peqqutissaqanngillat. Polar Oil uuliamik pisinissamik ukiaru isumaqatiginninniuteqassasoq Naalakkersuisuniit oqaatigineqarpoq. Kalaallit kalaaliminertornerulissapput Naalakkersuisut akitsuusersuinissami nutaami neqit nunanit allaneersut akitsuutaat marloriaatinngortinniarpaat matumani kalaalimernit tunisaanerulernissaat aamma anguniarlugu. Kalaallit Nunaanni Brugsenimi nunatsinni neqinik tunisassiorusukkaluarpoq pisortalli malittarisassaat aporfiupput. Kalaalimernit pisisartunit piumaneqaraluarput. Akikinnerulissappat qanorsuaq qujanartigissuaq. Taava periarfissaqalernerullugu immaqa kalaallit namminneq uagut pitsini kangerluarnerulernissaq. Pisiniarfiilli nunatsinniit neqinik pissarsiniartarnerat malittarisassat sukannerneri pissutaalluni ajornakusoortarpoq. Vi må ikke bare købe direkte fra fangeren, ligesom Piniartuniit toqqaannartumik piseqqusaanngilagut. Naak tamanna akunnittarfinnut, atuarfinnut napparsimmaveqarfinnullu periarfissaareeraluartoq. Akuerineqarnissamut allatorluinnaq malittarisassaqartinneqarpugut, nioqqutissallu pissarsiariniarnerinut tamanna annertuumik aporfiliisarpoq. Brugsenimi ilinniarsimasumik neqarniaqaraluarpoq. Ilaatigullu soorlu tuttut umimmaallu neqai toqqaannartumik piniartunik pisiarerusuttaraluarpaat malittarisassalli aporfiliipput. Det er meget sværere at Eqquutsinniarnerat ajornartorujussuuvoq. Neqillu soorlu tuttut umimmaallu pisisartutsinnut neqeroorutigerusuttaraluagut taamaalilluta naammattut pissarsiarisinnaaneq ajorpagut. Nunattalu pissarititai atorluarneqarnerunissaat politikkikkut sulissutigineqaraluarpoq. Ilaatigut neqinut tikisittanut marloriaammik akitsuutit qaffannerisigut. Taavalu allarluinnarmut naartusut marluugaangata ataaseq naartuersittarpoq kisitsisilli malissagaanni ukiuni kingullerni naartuersittut ernisunit amerlanerulersimapput. Kisitsisit kingulliit takutippaat 2013-imi 820 inunngorsimasut naartuersinnerit 873-iusut. Tassa naartuersittut 50-inik amerlanerullutik. Ukiuni siuliini inunngortut amerlanerugaluarput, tassami ukiup siuliani inunngortut 786-iusut naartuersittut 783-iusimapput. Taamatullu 2011-mi inunngortut 821-upput naartuersittut 737-ullutik. Naartuersittartut taama amerlatigineri ernisussiortup tupaallaatiginngilaa, taannalu isumaqarpoq pinaveersaartitsinermi suleqatigiinnerusoqartariaqartoq. 5,5 centimeteriusarpoq tassa aana. Naartoq ima mikitigisoq peerneqarsinnaavoq. Uagut 12-umiileraangamik taava inuttut isikkoqapajaalereertarpoq mikisuaraaraaraanngorluni. Naartulli mikisunnguunerani arnat pisinnaatitaaffitsik atorlugu naartuersinnissaq piumasarisinnaavaat, tamannalu assigiinngitsunik marlunnik ingerlanneqarsinnaavoq. Ukiut manna atuutilersumi maajimi iisartakkat atorlugit naartuersittarneq aallartipparput. Taava siornatigut tassa sinitsivillugit ilui, tassami ilui passillugit naartuersittarnikuupput. Maluginialaalerpakka naatsut. Taava naartullu peerneqartarneranut periutsit assigiinngitsuupput. Tassa iisartakkat iisarlugit katannissaata tungaanut iiaraasapput. Taavalu tassa aaqqalerlutik nammineq katassavaa ila. Tamaavia misigisassartaa aqqutigissavaa. Tassa taakku nikingaqutigivaa. Ilumiuara sapaatip akunnera tallimanngoqqasoq. Naartuersittarnerlu suli atungaajuarpoq. Tassami 2013-imi arnat naartuersittut meerartaartunit amerlanerupput. Tamannalu pinaveersaartitsinermi periaatsimut apeqqusernartoqarpoq. Eqqarsartarpunga immaqa periaaserput immaqa naammanngilaq. Kisianni aamma eqqarsarnartarluni taamalu iliuuserput annertuereertigisoq kisianni naartuersittarnerit taama amerlatigisut. Tamaavimmi ilisarnarpoq. Pinaveersaartitsinermilu angajoqqaat peqataasariaqalertut ernisussiortoq isumaqarpoq. Kaammattuisinnaagaluarpugut immaqa angajoqqaat qaaqqusarlugit piffissaq imaasippat atuartitsissuugut. Taava angajoqqaat kissaatiginarpoq ilaanissaa pissutigalugu taava angerlarineq eqqartoqqissinnaaniassagamikkit. Aammali ernisussiortut suleqataarusukkaluarput. Suu. Tassa. Uagut aamma akoorusoqaagut, ilinniartoqarfiit tikikkusoqarput, qaammarsaagusoqaagut, kisianni assassaqanngilagut. Suu. Saammaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap sulinini nangillugu innuttaasunik naapititsiniarluni avannaanut angalaqqammerpoq. Isumalioqatigiissitaq aallarteqqaarami tallimanik ilaasortaqarsimasoq maannakkut marluinnarnik ilaasortaqaraluarluni avannaani Qaanaami, Upernavimmi, Kullorsuarmi, Uummannami, Saattuni Ilulissanilu angalatitaqarpoq. Tikinneqartuni innuttaasut ataatsimiisinneqarput qulequtarpassuit saammaasseqatigiinnissamut tunngassuteqartut innuttaasunit ilaasortaatitanut marlunnut anngunneqarlutik. Saammaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ilaasortap aappaa studiami pulaartigaarput, siullermillu aperaarput angalanerminni suna pingaarnertut paasisimaneraat. Tassa siullermik qujarusuppunga avannaamiunut, soqutiginnilluta tunniussaat annertuut uagut paasisaqarfigingaatsiaratsigit. Soorlu suut? Taava tassani paasisimavarput ilaatigut innuttaasut oqariartorami, nunasiaataasimanerup kingunera eqqarsaatigalugu, Qallunaat Nunaanninngaanniit aqunneqarunnaaraluarlutik kisianni Kalaallit Nunaanninngaanniit soorlu aqunneqarneq sakkortunerusumik misigalugu. Tassani assersuutigisinnaavara soorlu kommunip iluani illoqarfigisap ilaani malittarisassat piniarnermuusinnaavoq. Illoqarfiit ilaanni ajunngeriarlutik ilaannut atorsinnaanngitsut. Soorlu suut assersuutigineqarsinnaava? Assersuutigisinnaavara piniartut soorlu ilaasa piniagassat isiginnaaginnartariaqartarsimagaa oqariartuutigineqarpoq aamma. Tassani soorlu killilersugaanerujussuaq tulluanngitsumik equngasumillu, qanoq, aalajangerneqarnikuusimalluni. Tamakkua killilersuinerit nalinginnaasuulersimapput. Kisianni isumalioqatigiissitami tamakkua suliassarivaat? Tassa isumalioqatigiissitami suliassarivarput innuttaasut oqariartuutaat suunuku unammillernartut, suunuku innuttaasut aporfiit atoraat oqaluttuassartat assigiinngitsut. Ataasiakkaarluta oqaluttuartitsinitsigut imaluunniit ataatsimiisitsisaqattaarnertigut tamakku suliassatsinnut tikipparput, suliatsinnut ilaapput. Taavami saammaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissat tamakkua qanoq suliarissavaat? Tassa 2017 naappat katersagut, paasisagut, qulaajakkat tamaasa tunniunniarparput politikkerinut taavalu siunnersuuteqarluta. Saammaasseqatigiinnissami isumalioqatigiissitaq aallartikkami tallimanik inuttaqarpoq, maannakkullu ilissi marluinnanngorpusi. Marluinnaallusi suliassat taama annertorpalutsigisut naammassisinnaassavissigit? Tassa aporfiginngilarput massakkut suliakkiissut aallaavigalugu sulivugut. Neriuppugut kisiat ilaasortat ilajumaartut. Saammaasaqatigiinnissami ilaasortaq Ida Mathiassen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu qujanaq. Allamullu imartatsinniittuarput immaqalu amerlanerpaartaasa qaatuutinngilaat, tassaapput qeqqussat. Taakkorpiaq pillugit soqutigisaqartut ulluni pingasuni assigiinngitsunik sammisaqartitsipput. Nerisassiat qeqqussanik akuukkat maani amigaataanngillat. Alutornaqaat. Uku nunatta pissarititai igasut ulapputigaat. Uku kapisillit suluppaakkanillu suliaqarnikuuvoq. Qeqqussammi iganermi atugaanerulernissaat sammisassaqartitsinerup siunertaraa periarfissarpassuuppullu. Kapisilik qeqqussaq aamma qaqqortarissaq honningi tamakku atorlugu. Nerisassallu sassaalliutigineqartut assigiinngitsut 15-iupput. Good, very good. Eqqarsaatigigaanni qeqqussaq siunissami aamma, massakkut aamma pingaareerpoq, siunissami aamma pingaartorujunngussappput nerisassanik atulernissaat. Taava aajuku aamma tupinnartorujussuuvoq ila ukua aappilattut tarajoqartorujussuuvoq panernerma kingorna. Taavalu aajuku tassa peqqinnarnerpaat. Neriuppunga tuninialersinnaasagaat. Assorujussuaq soqutiginarput kalaaliminernik atussallugit aamma imaat tulluartorujussuuvoq. Tassa aajuku qaqqortarissaasunnerit honningimiittut taamatut suliaralugit. Qeqqussat pisuussutitta ilagimmassuk taakkulu annertunerusumik atorluarneqarsinnaallutik. Taamaattumik siunertaraarput soorlu nassaareqqinnissaat lusooq. Sunamita qeqquartaqarpoq. Qeqqussani mamarsaatilerlugu mamartorujussuuvoq. Tarajornilaarpoq kisianni mamaq. Inuit tassa neriuppunga atorluartalerumaaraat misileraallutik ila fantasiitik atorlugit salaatinut, tarajuinnanngortut tamakku tarajuit katersorlugit arlaannik. Mamma. Mattak. Taava mattak Kalaallit Nunaata aromaatinik taava massakkut ila tassa kalaallit mattattoraangamik aamma aromaati avataaninngaanneersut atortorujussuuaat. Tassa siunertarinerpaavarput taakku qeqqussat iluamik atorluarneqanngitsut, pinngortitap pisuussusai atorluarniarlugit peqqinnassuseqaramik. Ussiisullu avaanngillat. Kalaallit Nunaanni taama siaruaqqunaqaat. Assut. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik nordisk ministerråd suleqatigalugu Hans Egede illorsuani sammisaqartitsisoqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.